Ngèdhing, Ngong. Tao ka sengngong. Mon kamantan anyar, kamanten baru, protokol kasèhadhân rè ta' berlaku. Karena apa? Tettep èlanggar, tettep sè apolong, tettep sè duwâ-duwâna èlong. Arèya mon kamantan anyar. Kèng mon kamantan laju menjalankan protokol kasèhadhân rè bagus. Memang diinginkan. Kan enga' rowa. Mon kamantan laju, bâh. Coba nyoba tèdung è bâbâna kalèncapna binèna. Malè ghâ'-jâghâna ta' sengngong èlong. Ngèdhing, Ngong. Tao ka sengngong. Sengngong. Ah, mungkin ngevlog malolo, ta' marè kalakowan rè. Tèghâ dâ' iyâ, mamarè kalakowan kadâ' dhâggi' ngevlog polè. Huh. Mon kamantan anyar, Li. Mon kamantan anyar. Sè binèna kan buat. Ma' bâu durin, Lè. Ai, gowa. Iyâ, iyâ. Mon kamantan anyar. Kèng mon kamantan laju, ghuna sakonè' bhâi. Sengngong. Wah, rè kèna taè mara. Jhât bhidhâ ongghu. Iyâ, iyâ. Bhidhâ ongghu. Orèng kamantan anyar bân kamantan laju sanget jhâu bhidhâ, Lè. Enga' ghi' bârâ.